Khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi wa viral iwi i video wa chah bom chah choh ki soo ngut ki koidi wa kynthup ya u I love you, kiwa da yut na patok nin ka sngi Saitjaiñ ha ki paidbah ynne ka sngi Blai. Hawa kamtæ heiwon chah bom chah choh ki ha ki paidbah, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Kawi na ki khubor kawa da yoh u lum ynne ka sngi Blai ka 11 tarik u bnai wa 9 2022, ka khubor wa ong wa chah bom chah choh ki soo ngut ki koidi wa kynthup ya u I love you Talang ha ki paidbah ynne ka sngi Blai ha Shangpung Khlieh Mushut. Ha kani ka video kawa da khlan bha u por ha ki internet kamwa man katæ, da pynyoo iwa bom wa choh ki paidbah ya ki soo ngut ki damok kiwa da em kti wow yut ynnin ka sngi na patok. Katkam ki khubor wa da yoh u lum, da ong wa da em wa yoo ya ki heipor wa phah song ja ki ha kawi ka dukan dai ja wa em hajan ka forest. Kamtæ ki paidbah da kdong ki ya ki, wei da bom da choh ki ya kitæ ki soo ngut da ki deiñ haduh wa da jem ki phnap ne. Ka khubor da ong chooh chooh ko wa na kitæ ki soo ngut wa chah bom da kynthup lang i ya u I love you Talang, katwa u Ramesh Dkhar wan da yoh u wow yut. Wei ka khubor da ong ko leh wa kitæ ki soo ngut wa chah dat ym yoo dur de u im ki, neibhah wa da mynsoo jur ki katwa da dat ki paidbah ya ki la kam cheiwon hi eh. Tæ kamwa man katæ kini donhi ki khubor kiwa da yoh i hajrong ini i jia, daw pynsñiaw chooh chooh i cha phi lada yoh i ki khubor wa thymme heiyatoh wa ini. Tæ du kini donhi, khublei chibun.